Diyos marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Viva la Virgen! Yun na bagatabi, June ade. Kung day sa naining pandemic, nagtraslasyon na kuta na kan nakalihis na semana, di ba? Nako, ama kung Diyos, nasa ikadua na kitang taon, na day kan traslasyon. Pero ining pandemic na ini, this won't hamper us. Sa satuyang padagos na mas pagkusog kan panarig sa amang Diyos, di ba Jun? Lalong-lalo na sa satuyang mahal na inang Santa Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, mahal na Birhen man kan Kabikolan. Viva la Virgen! Kapirang aldaw na kang novenaryo, saro, duwa, tulo. Yan, palaog na ngunyan sa ikaapat na aldaw, ano. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan, sagkod na kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Nag-iimbitar na mag-iriba-iba kita sa paagi ka na informasyones na minaburutwa dyan sa luwas. Katuwang ko ang news team. Dyan sa 1st District si Pading Jomar, 2nd District Compadreng Al, katuwang si Ans Galero, Renz Luna Budasiluens na Barsena, 3rd District Pading Jim Nasalita. Sa Manibela si Henry Deboy Mata, Technical Control, the man from Poland, Ecstasy. Dion Napolis in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pagsubaybay kan mga pangyari sa lado nasyonal, Buda International, siyempre pagsumada kan mga nangyayari sa lokal. As it happens, where it happens, how it happens. News Manager Mardela, the man for all seasons. Siyempre sa production, balik na po ang samuyang pag-iriba ang Anghel kang DCGB, ang AM kang DCGB AM, Angel M Mustasa. Sa IT, ang yaon ngunyan, inkargado in full digital broadcast, worldwide, netwide, online, kang DZGB News Online, Buda sa YouTube, si Richard. Ako man po sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na aga tabi kay Tia Louie, buda kay Tia Leti. Ay kay kompalang kay Tia Leti and Louie Vibar. Maray na aga tabi dyan sa Indo sa Barangay 4, Sagpon. Tia Leti and Louie na Vibar sa tuyang paraan tabay. Diyan kay Shandy, good morning diyan sa Ligaw. Igwa man kita diyan sa Legazpi, mga nag-antabay ngunyan sa siyudad kan Legazpi kay diyan sa tuyang barkada sa Boys and Paints. June, the number 1 paints, Boys and Paints. Kagawad Bong Logroño, maray na aga. Kung nadadangog yun na gari maray na material man sa pagka konsihal kan Legazpi, ang apelyedo dangog-dangog naman ini kaito pang mga panahon. Mainda kung magdesidir ade. Ang apelyedo dangog na Munoz. An ngaran inda kung taman pagdangog ko, an ngaran gari Carl Munoz.
Gustami. An sa iyang advokasya. Si. X. Pinturahan ang bilog na mga barangay. Tanganing ang buhay. Hayahay. Carl Munoz, 2022. Good morning dyan sa Boys and Paints. Pwedeng lastikong kita kainin ni Carl. Yung intremis ka na. Who knows magadyo na di. Papinturahan mo mga barangay. Di siyempre ang buhay. Hayahay sa barangay. Carl Munoz, 2022. Good morning. Rhyme bagadyo na di. Di ba? Di ba? Sa iyang campaign manager, Pong Logroño. Ano pa? Papa na. Good morning dyan, tabi sa Indo, sa Boys and Paints. Mga barkada niya to dyan. Sige, tabi. Digdi pa sana, igwa ng sarong boto sa kuya yan. Si Carl Munoz. Ay, si Jun Annapolis, kung digdi ngayon ako nakarehistro. Pero sa mga barkada ko ngayon sa Legazpi, imposibleng dahi ko man ngayon makaruray yan. O, di ba? Gahilingitan ni Carl gani. Ginibo mo ngayon kung kandidatong loko-loko ka. Si. Stano. Rayna Agatabe, mga taga Legazpi, ang sa kuyang telepono numero 0961-759-0888 sa Smart. That's 0961-759-0888 sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa Globe. Pwede man tabi ka mo dyan sa chat box kang DCGB News Online. Magpaabot duman kan sa indoman na mga partisipasyon man tabi sa programa, ano? Mag-iriba-iba man tabi kita, mga suki man kan tingog kan banwaan, ha? Sundo 10:30. O kaya sa sakuyang messenger, hanapon lang nindo, Pio Fernandez. Good morning, ha? Diyan sa gabos na taga Legazpi, sa Daraga, siyempre. And good morning man, ano? Yan. Inutunta mo na ni Jun Baga, di napirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte na ibareta na kasubago alas 7, di ba? Yung saro sa ipinagbusol ni Congressman Joey Sarte Salceda na lay, good morning sa satuyang mga barkada sa Bureau of Fire Protection. Maswerte ang Bureau of Fire Protection. Makaka-upgrade na tabi kan gabos. Equipo and itong susaindang organizational setup, mas paining mapapakusog yun. So, Bureau of Fire Protection Modernization Act, saro ng lay ngunyan. Batas na ini na nagmamando na mas pangpakusugon ang lado kan BFP digdi sa Pilipinas. Taram nindo tabi, haloy na ini, sa totoo lang John, haloy nang gari naninneglect, bako nga ning naninneglect, kundi naninneglect talaga ang modernisasyon man kan Bureau of Fire Protection despite the fact na ang mga bumbero buda bumbera iyuan ang mga first responders. Ibaga John bako? Ang mga bumbero ay bumbera sa mga rescue pag igwang mga remalaso. Iyan ang mga first responders. Narumduman ko so kan pagbisita ni Congressman Joey diyan sa 3rd District ka ito. Ining nakaliis pa sa ng mga semana. Siya so West de Honor sa sarong pagtiripon na itong sa mga bagong miyembros ka na Bureau of Fire Protection nag-aratindir and duman siguro mga 2 or 3 weeks ago ipinag-unambitan ni Congressman Joey na it's high time na kamungayang Bureau of Fire Protection matawan man ni nagkakandigong hustisya because you are nga the first responders pag igwang mga kalamidad. True indeed baga.
Ili nga, kaitong so panahon ni Congressman Joey, kan gobernador pa siya sa Albay, igo kita kaito bagad yun, so narumduman mo, so Team Albay. So nagtatarabang sa manlain-lain na lugar, natitamaanin mga kalamidad. Ano ang kaasarabay kan defense sa sibil? Bureau of Fire Protection. Kasindani goning special na training, tabi, ang usual notion kaya, perception kan komunidad, ining mga bombero, sa indasan ng responsibilidad is itong so pagsibukan kalayo kung igong kasulo. No, it goes beyond that. Mismo si Congressman Joey nag-explikar ka yan. Kamu ngayon mga first responders sa halos gabos na klasing pangangaipo remalaso. Aksidente kung may mga nagka-repeat, i-rescue iyan kan mga firemen. Taigo sinda ning special na training ka yan sa life saving. Pakusa na sa pagsibukan kalayo, life saving. O duman bagangan sa Estados Unidos de Amerika kan binunggo kan eroplano sa World Trade Center kan nakaaging September 11, several years ago. Ano nagresponde? Mga fire personnels. Siring man digdi baga sa tuya. O kaya, ang sabi ni Congressman Joey, kaitong magbisita siya diyan sa 3rd District, siya sa West Pedionor, rest assured ngayon na ining pinagluluto tanglay duman sa Kongreso, madali na ining maaprubaran. In fact, good morning dyan kay Sir Ato Lim. Si Sir Ato Lim kan Petron, Tapgas, Gasol. Diyan, good morning sa inyo tabi, sa Petron. Tapgas, Petron, Gasol dyan sa Daraga. Mga suki niya to dyan, Sir Ato Lim. Si Sir Ato Lim, aram ining mga sa mga bumbero. Because si Sir Ato Lim, saro ining fire volunteer. Yung bagang, inibaga panog Chinese community, igwasindanin asosasyones na minaresponde man sa oras kan kalamidad kasulo. Aramin ni Sir Ato Lim, kung gura kararom, ang kaaraman kan sarong single member kan Bureau of Fire Protection sa life saving. Yan, aramin na Sir Ato Lim, ini mga Chinese volunteers, baga Chinese fire volunteers, igo nga ni sindang mga kwanman, mga fire trucks. Sir Ato, good morning tabi sa imo. Buda sa familia, salamat din maray sa padagos man na suporta sa paagikan pagdadangog sa DCGB. Yan sa Tapgas, Petron, Gasol. Yan. Kumustaan karong katungkan mga gasol. Aki pa ako talagang gasol na pigagamit sa narumduman ko kay to Angel. Gasol ba gaya na color blue? Sagkod mo niyan talaga. Yaon pa. It goes to show na talagang iyan. Nagtataonin maray ang produkto kalidad. Bako sa kung ano pa man. Yan na Petron, Gasol. One of the parte na yan kan pagkabuhay kang Pilipino, pag-evolve kan sa tuyang pamilya sa syudad. Petron, Gasol sa mga restaurant, mga karinderiya, parte na yan kan dalagan kan ekonomiya. Yan pong LPG na yan, Petron, Gasol. Mabuhay ka mo dyan tabi. O aramin ni Sir Ato na Lim, ining mga members kan Bureau of Fire Protection, igoning hararom na kaaraman. Kung kaya, hilingon mo, for so long a time, rumdum ko kay nga ni si Speaker Joe De Venecia, so aki baga kay ito nagadan, ta nalaom nin kalayo sa indang mansyon. Duman kan magadan ito so aki ini Speaker Joe De Venecia, no less than the Speaker of the House, nagsabi na kaipuhan ta na ngayong i-upgrade ang Bureau of Fire Protection, but it took a while. Sundo na si Congressman Joey, ang nakabilog man agad kayan, upgrading siyempre so mga salaries, and ikadua, iyan na sa indong mga ekwipo, administrative-wise kasabay na, administrative aspect, equipment-wise, buda siyempre sa indong nagkakandigong beneficious financial, nakapalaman anduman sa Bureau of Fire Protection Modernization Law, na permado na ngunyan ni Presidente Duterte. Haloy na talaga nga dapat yan, hilingon mo. Digdi sa satuya, ang mga munisipios, inda ko tabi, kung gabos nga ning mga munisipios, maski sa mga nasa far-flung barangays, igwanin sufisyente lamang na fire truck
buda kun igwa lamang ning ratio na 1:1 na fire protective equipment or gears. Tan arab ko ito, inda ko nga ningon yan, kung medyo nagrahay-ray na, an arab ko ito, ang nakakagamit sana, kaya na mga special suit na yan, special equipment, ining oxygen, ining mask, gabos ta, ang pag-atake mo kan kalayo sa building, kaipuhan, igwa ka dyan ng special protective gear, fireproof, tanganing ang paglaog mo sa sarong kwarto na nagkakalayo ang laog, papatukon mo an, pipatok baga may mga patok baga yan dyan, pipatok yan na doorknob. Pagkatapos dapat protehido ka kayan, budaan pagbukas mo kang pinto, umatras ka o gumilid ka, taygon pigapod na backdraft. So pag sangaw kang kalayo, sung! Nyaw na dyan. Nganing day ka sakubon, kan backdraft na pinag-apod. Igwanin mga nagakandigong ekwipo yan na mga firemen. Kaito, day nagawan istuan. Halimbawa ang sarong fire station, migong King Rehidaldo, maray na agatabi sa imo. Pero para dangog si Cha Louie at si Louie, buda si Cha Leti, buda si Sian Dikan Ligaw. Yung paraan tabay, tangon niya na dua. Kamong doon nagantabaya. Iyan na mga kanakaagi, daining 1:1 ratio ning protective gears ining mga firemen. Ansiste, pag igwanin responde yun sa kalayo, ang nakakagamit sana kay itong so equipment, buda itong so fireproof na mga suits na bagari pang astronaut, so duty. So naka-off duty na pwedeng mag-accoder, naka-civilian clothes yan. Tadainin sufficienting 1:1 ratio, halimbawa 20 o kaya 15 ang firemen sa sarong istasyon, sa sarong munisipyo, 7 sa nagayo dyan o sa naka-duty siya ang pwedeng maikipuhan kaan ning kagamitan. Kung nagdadakulang kalayo, so mga ma-responde na off-duty, dahil na nin mga suits iyan, bahala ka na sa buhay mo. Saro yan duman sa mga pwedeng ma-upgrade lamang, may mag 1:1, ngaya 20 personnel, 20 man ang yaon dyan na equipments, buda mga fire protective gears. Nganing sa mga maski off duty, paglaban sa kalayo, pagresponde sa kalamidad, kumpleto, napoprotehiran lamang sa buhay. Yan po ha. Kaya napirmahan na ini, finalmente, ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na Bureau of Fire Protection Modernization Law. It took a while. Sabi ta na nga panahon pa ni Speaker de Benicia, nagbutwa na ini, pero daing nangyari. Ngunyan sana ta aram nindo pinag-adalan maning hararom iyan, aram ta naman sana si Congressman Joey baga eksperto iyan sa paino-ino kan budget kung paano ang sourcing na daiman makukompromitir ang budget kan ibang mga ahensyas, kung paano ang pag-sourcing duman sa mga nakukuang buwis kung sa inito papadalaganon at ang gabos bagang mga iyan na buwis, ang pag-alokar nin pundo, nagpupo niyan, the power of the purse, yaon po yan, susog sa konstitusyon, nakaatang exclusive sa Kongreso. And if we say exclusive sa Kongreso, we refer sa Senate buda sa lower house. Kaya sinda, aram yan na kong Joey, bilang economic stalwart, expert, technocrat, sa pwedeng maghugot kan araw kaining pundo na supisyente na makasustinir sa sarong departamento o sa sarong bureau. Kaya so mga membros dyan kan BFP tabi, anganon sa nanindo. Taday man outright sa aga, igwana ni nagkakandigo kamong ikwipo ko At least, igwana po ninlay na maalukar sa indo nindagdag na pundo. Tabi ha? Ma-modernize both equipment-wise, logistics-wise, and administrative-wise, tabi. For so long a time, at least kunya, narimati na. Uya na. Baad lamang, makadarudagdag na sa mga equipments, facilities, buda sa makapakaraypakan administrative aspect. Sure, bako nganing baad lamang, kundi sure iyan, makakamta na po kang Bureau of Fire Protection. Congratulations, sa Bureau of Fire and siyempre sa satuyang kongresista kan 2nd District.
chiquitan, chiquititan, tan, tan. Na-diskutir tayo tahaloy na panahon. Kaya ito pa yun na kada magre-report kita, kulang ang ekipahe sa mga Bureau of Fire Protection na sa mga fire stations. Chiquitan, chiquititan, tan, tan. Despite the fact na ang responsibilidad kan sarong single member kan Bureau of Fire Protection X, is enormous. Life-saving. X, Para tao yan kan basic life support. Yan. So kung paano ang pag first aid kan mga nadiskwedo sagkod pagrapel so pagbaba dyan sa halangkaw na building gamit siya ang lubid. chiquitan, Para tao yan. tan, tan, ketumbang, bang. Pagburubalan si sa lubid. Nagaro mga akrobat. Tara tao yan. Chiquititan, tan, tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepetepe, tambang, bang, ketumbang. Kulang na sa nga ni baga dyan. Bako may nagbuto man na informasyon na pwede dang armasan nga niyan mga member ng Bureau of Fire Protection. Ikaw baga nin panukala man kan. Sabi sa Tagalog may panukala man. Peste hus, Pero hindi ako sa kung it's gaining ground sa lower house. asi, Basta one thing for sure, ining Modernization Act. gusta, Bako na sa aning act yun yan. Lay na po ini. si, me gusta me. Mga barkada ta sa Bureau of Fire, si Bureau of Fire Protection, May Mayores Panisares. O yan na. Ang sa indong bureau, mas lalong mapapakusog. Administrative wise, pag sinabi tang administrative wise, tibaan pa lamang sa mga sweldo yun, ano? Kasabay na dyan eh. Porque Sa modernization law, me gusta me, pati equipment wise, asi, me gusta. yaon na po dyan sa indo. Ano? Tao-tao, na iba pa. Attention dyan tabi sa Municipal Health Office kan Daragano. Pag may ipapaabot lang kitang diit sa naman na kumbaga obserbasyon bako na ngaya pag sa kung ano pa man kundi nganing ma-improve an sa indang lado sa pagtataon nin serbisyo sa lud ano po. May mga nagkakaabot sa tuyang impormasyon na paaktibaran niya to. Bako ta sinda dagitan bako na sinda komentaryuhan o tuyuhan o kuno no di makatabang kita na kung igo mga dapat nga tanuson matanos tabi ano an mga dapat. Sige. Oras Pilipinas, igo akong mabasahon diyon. Sandali. Pagkatapos ko mabasa muna kita diyon ano. Oras Pilipinas, it's 9:28 din pagkaaga. Time check is brought to you by SM City Legazpi 3-day sale sa September 17, 18, and 19. Good morning dyan kay Madam Claire Hariri, Buda sa Gabus. Sa Gabus na staff kan SM City Legazpi. Good morning tabi kay Madam Claire Hariri. Igwasindan nin 3-day sale mapon sa September 17, 18 sagkod 19. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win SM gift certificates. Enjoy amazing SM Advantage and SM Prestige deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on September 17, 18, and 19. SM City, good morning dyan sa Indo. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka
Jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum,
Buto bagay si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa June. Buwelta na kita sa programa. Oy, nako, get well soon sa satuyang barkada. Ano, June barkada ta ining plus get well soon. Yaon sa BRTTH. Nako, sige tabi ha, get well soon sa satuyang barkadang tunay. Nako, yaon sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital tabi. Yan, sige. Okay na tabi, John, ang linya. Pading Jomar, pinag-establish giraray ang linya, na nakaasunodan ko mabuda si Pading aramon tamo ng mga bulos kan istorya. Ali dyan sa luwas. Pading Jomar, what's happening sa first? Go, go, go. Good morning. Salamat pa rin, Piyo. Good morning sa mga paraan tabay. Primerong aldangon niyang Piyo kan driver. Kan napita point, kan mga pampasayrong bihikulo, digdi sa sentro kan syudad kan Tambako, asin duman sa may parte kan Campo Santo kan syudad. And sa pag-obserba kan DCGB News, nariparo na dakul pang kinakaipo na planchaon kung saan mismong ang Chief of Police kan Tambako, si Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, iyo ang dakul na ipinagsusuwestyon para mas mapakaray ang sistema kaining pick-up point. Sinabi kan Chief of Police sa pakikipag-olay kan DCGB News na ipinag-recommendar niya so digdi kaya pa di sa may simbahan na pick-up point, pero ang itinaong inkargado man ini sa mga pulis. Pinabalyo ni Chief of Police so enot na binuktakan kan mga empleyado kan syudad. Kailan tayo binugtak ng gadini primero na tent asin pick-up point duman sa kataning kan kampanaryo. Bakong strategic na maray so far as traffic is concerned. Ano? Roger on that. Susog sa Chief of Police sa sitwasyon na ito, makakaulang asin makakalapwas ang mga bihikulo na mapundo. Dahilan dahil makakapundo antes duman sa pick-up point, pwede man na pumundo lapwas na. Alagad bakong magayon dahil lang sa mga pasahero magbuburukod duman sa bihikulo, sa pampublikong bihikulo na mapundo. Yan. Kung kaya pinaalsa ini ni kan Chief of Police, ibinalyo duman sa may gate kan plaza kang Price the King. Kung saan antes na makaantos duman sa pick-up point so mga bihikulo, makakagilid na
asin makakaparada nin paralel duman sa tinampo sa gilido na maray sa tangod kan sa tubangan niya itong suten. Iyo, oho. Day maputwa, day mauldot sa tinampo, so nagpundo na pampublikong bihikulo. Yan, estratehiko makakaw na. lang. Oho, estratehiko na so lokasyon kang tent itong so duman magkukurumpul maghahalat sa mga pasayeros muna pipick upon kan bihikulos. Roger on that. Then, apuera ka iyan, kung lama sisingirungan sa pasahero, dahil lang taduman sa may gate, pag luminaog ka duman, and sabi nga ni Kanchipo, Police kay Puan mag-coordinate hindi sa simbahan, dakulo na tent duman sa laog, kang plaza, na so pigagamit pag misa, tan misa baga digdi, pwede pagdakula, pag may okasyon, outdoor pang misa digdi sa tabako. Nya, duman mismo sa compound na dating pigpaparadahan ka ito kan mga bihikulos. Over. Roger, pwede itong i-utilize muna kung mauran, mainit, nga na sa mga pasahero, medyo komportable man, then maluwasan na, inisugabos na sa question, Kanchipo Police. Yun. Ang sarupa na sinusipig suggest ni COP, iyo itong pagkatapos na mag-logbook sa mga pasahero na mahalat sa pick-up point, kauwang kinumero na may selyo kang syudad, sa pag-abot kang auto, saro-saro, so nainot na number, iyo man ang malunag mo na. Yan. Para daing aragawan. Very orderly. First come, first serve with numbers. Oo. Kung daing number, sabi kan si Pupulis, the possibility is, pwedeng nagdadaradang pasa na sa bihikulo, pigdadaralaga na kang pasahero, pig sa sarabat. Pairinot-inutan na naman. Roger. Yan, sige. Ang sarupa, pwedeng may lumunad, nagday nag-agi, duman sa logbook. Iyo, oho. Kaya pag may nahiling umayaw to kaya, doon diretso na lunad sa auto na pwedeng di umagi duman. Kaya kinakaipuan, may number na, so number, kukulikta ko kang dispatcher, duman sa pinto, kang modern jeepney, o kaya kung arin man na vehicle, lulunadan. No number, no ride. Roger, on that. Buda, so numero compadre, pirang idideterminar kung pira subakanteng tukawan na iaon sa bihikulong lulunadan, over? Ay, matatawa na kinamber ka, boss. Pakikalagbok mo, tawang ka na kinamber. Oh, yan. Kaya, ngunyan, so dispatcher na nakabantay duman sa pinto, iyo itong di aram niya na kumpira, puto na sa konduktor, kaya ngayon pwede pang makalaw, pag sabing pito, di pito lang papalaogong kan dispatcher. Yan. So, first 7. Very good. Sige. Okay. So, iyo yan ang mga suggestion na ipigpapaabot man ni Chief of Police digdi sa PSO na dapat na masunod para mas maging orderly. Magayon pa di, ang epekto kaining huning pick-up point. Kung mahiling mo dyan sa video, ikaw dyan na video na magkaibahan na ang sarong babae nagkakapot sa tulak, bados, na makulugan tulak. Roger. Oho. Sa inyo na kinakaipuan na magpadyak pasiring duman sa pawa, sa terminal. Nyan. Para makalunad. Tamadyan sa BRT siya na babae. Iyo na ang supig sasabi tabaga kumpadring Jomar kan pag-report mo na precisamente ibubugtak yan na dry run bako sa plansado na yan kundi su mga defekto tuyong papabutwaon tanganing masolusyonan. Roger on that pa de. Okay. Yan no. Dahil na so babae naghahanap ko tayong kimalunadan pasiring duman sa pawa sa terminal, sa mapaligaspi siya, sa mapa-BRTTH, nasabihan na udigdigwan din pick-up point, duman na lang siya nagalat. Yan, kaya palang pigihiling ko na pigakabitin na niya, anday ko nari parang budos, ito palang budos, pigakabit ka so kairibanan. Roger, masa BRTTS yan, garo malay ng pagmatik ang tulak niya, although bako pa mang kabulanan, iyo, na hinapot ko siya dahil pamanoy pa siya mag-aki. Sige. Pero ibang pagmati niya. So, dako lang, ayun, atabang, today niya na kinakaipuan na gasto papakiring sa terminal, buda mahaloy pa siya. So, iyo yung tabi pa di, kung sinabi naman Mr. Rainer Burse, ang PSO, sa ang head kan PSO sa pakikipag-olay kan DCGB News, na
karairan sinda ko niya na sinahiling tulos nila na naguburutwa na sa mga problema. Yan. Kaya sa inda na tulos ining pinag-aaksyonan. Oho. Hopefully, sa susog kay Burse, na bago matapos ang simana, maplansaran din para duro-diretso na ang implementasyon kanyan. Saro pa nun sa problema pa so buso. Yan. So mga buso, dahil sinda, papagi yung digde. Mhm. So mga dahil nagkukuraki ticket, Yes. dahil yung mga auto na mababasa na kan pasayro digde, matalibong na, pabalik na sa Ligaspi, dahil sinda pwede maka-pick up digde, dahil makakaagi. Iyo. Oho. Ang solamente pwede mag-pick up, so may ticket hali duman sa terminal. Terminal. And inalerto naman sa gabos na traffic aid sa kahalabaan na magbantay kan mga buso na mag-make up kung sain-sain sa gilid-gilid na yan dahil lang ta pwedeng aprobitsaran kan mga buso itong pagruluwasan kan mga pasahero na dahil na mapasiring duman sa terminal baka habang naglalakaw pa sa napasiring sa pick-up point pagpirikapon man kan mga buso. Kaya nakalertongon yan so PSO kapos may kapot na panikit tangani na automatic dahil warning tikita na mag-pick up Nganing ang laban, fair, tablada ang laban. Roger Ronda, puso, pwede sila mag-pick up, dumana sa pagkalapos sa Campo Santo. Yan, Buda, di magparareklamo naman yun, palpak mga, kaya nga ni Dryran, tahanapon so palpak. Roger Ronda. Masolusyonahan, sige. Ang expect, siyempre, maruluwas pa sa nangunya sa mga palpak. Roger. Yan ang re-resilveran. Roger. Yan pa rin ang report. Jomar Bion, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar. Yan po, congratulations in a sense, diyan po sa Tabaco City sa pag-implementar na kan dry run. Tapag dry run, dahil po ka mo magparareklamo, palpak. Talagang dry run yan, tapigahanap, supalpak, tare-resolveran. Yan ang purpose kan dry run. Bako pa yan na so perfectado na scheme kan ano man na solusyon sa problema. Nasa stage pa po yan na paghanap, pagpabuto kay itong problema na dapat solusyonan. Ano po? Yun ang dry run. Kaya dahil kuha naman dyan na magpiriloso, palpak ay blag dahil ka magtakan mga dry run. Opo, talagang dry run. Yun ang katuyuan. Testing. Kung anong nahihiling mo, dahil ka madagit, iluwas mo. Ihuyag mo ning marhay. Ano po? Ege, kumpadreng Al, marhay naga go mantabi. Dahil ko sabot pa rin kung dry run ining report ko, totoo na ini. Nata ito. Mas nabubuhayan in dugongon yan ang mga butante digdi sa Albay, lalo digdi sa Legazpi City. Ang mga latest na informasyon Nata na mga kandidato na daw gobernador si Alcalde Noel Rosal. Kan sa ropang simana, kadakol na kitang na-receiving mga feedback pa Iyan na naman, ma-iris-is na naman. Kasi simana pa bagay na may mga tipon-tipon sa mga leaders kan barangay na permit daw na ng bita ni paminsan na mo ng bita ni Mayor Noel Rosal na pwede man siyang kumandidatong gobernador. Sa kung tutuso, pwede ba? Dahil ba ni ganing papurpuhiber? Kaya nag-init-init pa dito. Kaso yata, may nagluwas naman na latest information sa social media na desidido na daw si Mayor for gobernador. For gobernador, sa tabinato ko kanayam. Garis so ayam, nakikig kang bareta mo pa. Sige. Ngunyan, sa side naman sa kampo ni Gobernador Bichara, may mga reliable sources man kita na ang sabi, allegedly, si Gobernador nagpapatugo naman. Sabi na igwa ng mga patugon sa mga sabi na leaders. si Mayor Noel na kumandidato ng gobernador. Pinatugunan na lugod. Pahit lugod gaya. Cool. Kaya daw ang sabi na sa reliable source naman. Kaya, dako na nag-aabang talaga ang development na ba Ngayon, ang latest, sa side naman ni Mayor Rosal, sabi, desidido na
na maggobernador. Desidido na. Aha. Mhm. Although na dahil pamangki konfirmasyon na personal sa iya, Mhm. pero masasabutan tayo ni sa mamasodal daw ta aros dong simana na sa nabaga. Iyo. Ang filing kan certificate of candidacy October 1 to 8. Mhm. Kaya pigabangan ta mga development kanita ayon nga nian nabubuhayan in dugo lalo ngunyan ang mga botante lalo digdi sa Legazpi City kung mangyayari ang mga siring na nagaburutuan ng mga informasyon may relasyon sa hero-hero kan mga darakulang politiko as far as Legazpi and Albay is concerned at sa second district abangan ta ang mga development. Para mo kumpadring Alcon sa lado man ni Alcalde Noel, kung pag-isipon kung kumandidato siya sa pagka-gobernador, in a sense, magkukompromise so kandidatura man ni G sa Legazpi. Sarong anggulo yan pa din, sabi. Oho. Yan. Anyway, mas sinda nakakasabot ka yan. Iyo, kung ano ang pinakamaray para sa inda. Sige. Anyway, abangan to na sa nata. So, para ngunyan, iyo yan ang mga latest tabi pa di na nasagap ng informasyon digdi sa luwas. Aram mo, kumbaga, nothing as good as new. Taka ito pa baga nagbuto nga niyan. Iyo, ito to yan. Pero mas nag-iinit mo yan. Nag-iinit mo yan. Nagkaparanigar man si Mayor Noel ka ito. Aha. O, dahil pa, kaoron ng tama daw mga nari. Ano ba itabi nyor? Bata matindan laban sa Legazpi. Asar, ayo, perti ka sa Legazpi na. Oo. Dahil man yan papabayaan man ni Mayor na so sa iyang agaw, makompromitir man politically. Bako, makompromise. Totoo. O, kung malaban siya sa pagkagobernador, duwaan ang susuksukan ng baraha. Duwaan totok niya kayan. Duwang to, paano yan tabi? Sige. Wala, sindala sa ayo yan tabi pa de. Nakakuhatang feedback. Yan. And iba ba ang reaksyon? Sa side naman ni sa kampo ni Congressman Pido Garbin Jr. Sabi ka ni ba, pabor nga yan. Iyo. Sabi man ka ni ba, galing nga, basta iba-ibang reaksyon sabi pa de. Iba-ibang reaksyon. Okay. Abangan tan mga development. Sige. Yan, maraming sa informasyon. Latest digli sa Luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre nga. Aram din do tabi, everything is very fluid na as of now. Ay, gawa pa lang kita nin mga halos 2 simana na lang yun, bago mag-COC bagatabi. Ang pinaka-pruebas kaan na matapos kan mga istoryang pag-abot kan, pag-file kan COC, September, kaya October 1 to 8, kung siya mag-file dyan, iyon ang matapos kan mga istoryang yan, Sige, Ans, kung ba natin, si Ans muna, ipasok muna natin bago tayo mag 10 o'clock news with the station break. Ans, go Ans, good morning. Marinaaga sa Pio, marinaaga sa mga palantabay, sa mga dagdagman niya tong bareta, maabot o kaya lampas sa 10 million pesos na kantidad nin fondo ang nagamit kan gobyerno lokal kan Legazpi para sa mga programa nindang makapagtao ni na mga water supply system sa mga barangay digdi sa syudad kan Legazpi. Kinonfirma sa DCGB News ni Alcalde Noel Rosal kung sa isa yung sinabi na ipapadagos man ginarin ni alagad ang tatawanan ninda ng ganyan ng mga prioridad yung ining mga sitio sa mga hararayong barangay dahil sa iyo talaga ang mga nangangiipon ng supply ng tubig. Mientras tanto, tabi sa Pio, aadalan naman ganyan ka na gobyerno lokal kan Legazpi ang paglaog sa sarong private-public partnership na nga ma-develop ang water source dyan sa may barangay Benavista kan syudad tangani na talagang makapag-supply ng suficiente as in kalidad na tubig sa mga Legazpenyo. Nian kaptang kan pahayag ni Alcalde Noel Rosal. Sige. Ang pinadalanta mo yan is a private-public partnership. So may nagpropose sa tuya, pero adalanta ka baka magmahal ang tubig. Pero kung ako sana, gusto ko, initiative na sa Nakang City, magdagdag ang Kongreso or kung sisa ang gusto because it will entail about 800 million. So next year, if yan madagos yan, the city government is willing to earmark at least 1/3 of the cost. Kaya puwan talaga ibaba ang Buenavista for long term. And dapat talaga, dahil na si private para magbarato ang tubig ta. Sa ngunyan, igwa pa rin eksistidong kontrata ang gobyerno lokal kan Legazpi sa PhilHydro, alagad kung maamenda rin ini mas aadalan ba kan gobyerno lokal tangani na maayos na supply sa tubig digdi sa syudad kan Legazpi. Iyan sa sur na barangay. Yes. Sa sur na barangay. Dahil na, gari pigyasyan away na muna yung public-private partnership takon
Palpak-palpak partnership na naman yan. Yan. Oh. PPP ng gulay. Yung mga PPP, palpak-palpak partnership. Ay, nako. Kaya, kumaga, kongreso na lang mag-alokar ng budget and igwa man ng counterpart to city. Yan. Tamahan daman tabi ang gobyerno lokal together with the sanggunian panlungsod kan Legazpi. Roger, sige. Yan tabi sa piyan, mga impormasyon pa di sa City Hall with Boy, sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat sa mga istorya hali dyan sa luwas kasabay si Mayor Noel Rosal. We will be right back. Pakaliis po kayo ni. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NEEDS Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga-Bunga, Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapo akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panik ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Tagbakong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Nins Wellness para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, di po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po. Lumait na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang NEEDS Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD.
Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 10:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Wala kang karapatan mambuli o mambastos. Iniyan tinauwanin doon ni Vice President Leni Robredo kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque matapos ang sarong viral video kung saan linastaran kan sekretaryo ang sarong grupo nin mga doktor na nag-apilar na pag-adalan sa giraray ang desisyon kan IATF na turusan ang quarantine classification sa National Capital Region o NCR. Sigun kay Robredo, daing poder si Roque na sa ginibo niya sa mga healthcare workers na pigsusugwal ang sa indang buhay sa laban kontra COVID-19. Sa iyang sinabi na kaya nga ni may Interagency Task Force o IATF para madangog ang gabos na sektor para malabanan ang nakakaulakit na helang. Dagdag pa ni Robredo na dakula ang diretsyo kan mga medical frontliner na ipahayag ang sa indang namamatean sa panahon kan COVID-19 pandemic dahil sa pigre-representar ninda ang sa indang sektor. Sinabi pa ni VP Robredo na bako deserve kan mga doktor ang pagtrato ni Roque sa inda dahil dakol naman sa mga ini anawaaranin pag-iriba dahil sa COVID-19. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite. The #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon para mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingaw Ganbanwaan. Pio Fernandez.
Diretso kan programa asin mga istorya. Aramon ta, Luens, Marhay na aga, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Nagpaparadugang napalanman sa pamitisan kan bulkang mayon ang pag-alboroto asin pag-alintuto kan manlain-lain ng mga kaso din ribok asin iriwalan. May kinaaraman sa pagpabakal asin aragawan sa pagsadiri nin mga daga na naagihan o nagiginang arani sa presenteng pagkukonstruhir na Southeast Quadrant Road na 6-way lane with bikers and joggers lane, project ang DPWH Albay 2nd District Engineering Office sa mga norting barangay kan Legazpi. Ini ang itinuga kan makaulay kan DCGB News. Punong barangay Harold Benvenuto kan barangay Padag Legazpi City na bakusa na residente niya kundi maging sa ibaman daw nakataraning kaining barangay. Nagpaparadakol ang nag-aaragawan kung sisay ang mga tagsadiri nin daga dahil sa pagparadakol manin mga nagkapirang negosyante na nagbabarakal manin mga daga managi ng arani sa pikukonstruir na tinampo. Sa iyang barangay, kadakol na nin kaso nin mga iriwalan, arog kan mga kaso halimbawa na sarong tenant kan daga, day nagpaaram sa sadiri, ipinabakal sa daga, sa sarong nagbabakal manin daga, pangan may saro man na mga kaso na sutugang halimbawa, iyo sanaan suminulo magpabakal, pero sa ibang mga tugang, day winarasan kan mga dagang na ipabakal ninda. Nahiling na so oportunidad kan igwa ng kalyeng marayon. Roger. Yan, minalang ka pa ng balwasyon ka yan. Correct. Roger. Kadakol pa nin mga sirig na problema na may mga nagruluwas ba na istorya sa ibang barangay na may mga nagkakapiraman daw na daga na tangani makasulo sa sarong individual na may mga tugang pa na dapat pangaan kan pagpabakal kakaurunon sa dating tagsadiri ngayon mafranta mapabakal mang kandaga asin pag napabakal na sinda-sinda sa naan na mapabangaan dahil nakabali sa tunay na kapamilya. Maski ang opisina ni Benvenuto sa iyang piga ako na talagang maribok asin dai naman mabilang ang nagpapablatter asin nagpapakonsulta sa iya sa problema sa dagang arani sa lugar dahilan kan siring na pangyayari. Ang ipinapangapudan na sa ni Kapitan Benvenuto na sa mga siring kining pangyayari siya nangangapudan na dapat pas pakarayon manggirari ang pagkakasinabutan kan kada saro kaabo niyang mangyari pag abot kang panahon tiba adumay magkurulugan bakusa na sa barangay kundi sa mga kataraning na barangay na mga persona dahil sa mga siring na iriwalan dahil sa oportunidad na nahihiling sa nasampitan ng lugar. Pag iriwal daga pati halawig na kururun yan. Ano pa? Sige. Roger, siya tabi Sir Pio, ansaro sa mga pangyayari sa Northern Padre kan Legazpi. Ako po, si Luis Bursi Barceda. Salamat Luen sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Diretso pa kan mga report. Diyan sa daraga si Renz nasa linya man. Renz, marhay na aga Renz. Go ahead. Yes, maray na agad tabi Sir Pio. Maray na agad sa mga parantabay, sa mga dugunyatong mga bareta, magkapadagos niya na aldaw na pagbako naman pangko sa COVID-19 digdi sa Banwaan ng Daraga. Yan makalis na magabot na digdi sa Daraga Albay ang maabot sa 3,000 na doses ng Sinovac vaccine para sa mga A1, A2, and A3 category. Akin sa ngunyan yan, ipadako sa mga foreign country health unit ng Daraga Albay sa pagkirot sa Dr. Cesar Mata, nagabos sa magpa-register na via online registration sa COVID-19 vaccination sa Banwaan ng Daraga. Sa ngunyan, sa datos man kan Artsu, maabot sa 5,000 ng mga senior citizen, ang total na nabakunahan digdi sa Banwaan. Ating pinagalaoman na ubuson kung kaso man, mag-ubuson ng 3,000 na Sinovac vaccine para digdi sa mga senior citizen. Ilan kami nakatadak pang 9,000 or 9,000 or sobra sa 9,000 pang mga senior citizen. Ang sangunyan dahil pa nababakunahan digdi sa Banwaan ng Daraga. Kasarabay naman niya digdi ang posibleng pagsabay naman sa A4 category. Kung kaso man matakos tulos kan LGU at mabakunahan naman gabos sa mga senior citizen digdi sa mga barangay sa Banwaan kang Daraga Albay. Yan naman rin kagabarat sa luwas. Transluna, si Julian. Salamat Ren sa istorya hali diyan sa Daraga. Tamang-tama sa Daraga. Maki-call niya to ang atensyon kan Municipal Health Office. Ini po bako sa let this not be misinterpreted. Kundi kay puhantang makatabang kung paano mapakarayaan serbisyo pa diyan. May mga informant na nagpaabot sa Satuya June na igunin na gustong magpa-BP, magpa-check ang blood pressure ta nalilibong or what. Taduman sa inalian niyang trabaho, igaw man duman itong so tatao man mag-BP baga medyo halang kauso presyon.
Yan. Yung magduman ngaya, ang abiso is magduman sa mas tatao sa Municipal Health Office kan Daraga. Kan nakaagya tayo ng Merkules daw tabi ano. Yan, pag-abot na duman yun, iguanin na mga personalized man. So sarood guide duman na personalized, iyon nakahurong ka itong nagpasiring man daw duman na ngaya mapabipi ngaya ako. Medyo nalilibong iban pagmati. Ang simbag da yun, route ngaya so ikipahim pang BP, dengay kayong pang BP. Nakikigso. Nakikigso. Naghahagad ning atensyon medikal. Di paano nga kay ni Sir, paano nga kay ni? Ano nga po tabi so ngaran mo? Pighapot ka so pasyente so kunyan. Ba nakakatao ka sungaran? Di kan kari pighapot na da sungaran kan empleyado, parang natalamatam lugod sa empleyado. Tukawin na unang lugod nga dyan. Tamang-tama, igwa man din maapot, nag-abot man yun, na mapabipi man. Nabipi ito. Muna siya, isinabay na lugod. Di gusto sabihin, di ko na yung pambipi. Ano ba yan tabi dyan? Ngunyan, di ka nabipi na itong nainot na nagkuhan. Halang ka mananggadaso sa iyang presyon, data, pinabot sa ito yung impormasyon. Ang advice da, umuli ka na ngaya. Imbis bagang, I don't know, tabi, di pa kita nagka-verificar ka sa veracity kan informasyon. Pero, kung iyo man ang gadaan, taking for the sake of argument, naro ka na sa nangyari, pero meron na tatakaipuhan na magtaram na daining pambipi raot. Tapos igwa pala, yun? O igong nagsunod na nagka-BP, pina-akomodar, pig-BP, pati sa lugod, na BP naman, tanahiling na nagpa-BP sumasunod. Ikaduan na, found out na halang ka sa blood pressure, kay po, ang tawa na naning mag-intervener medical. Tawa na naning nagkakanigong medical intervention. Bulong or what? Uli ka na ngayon. Ayun, man. Ano ba yan, tabi, ha? Makikuan sa na po, tabi. Takaipuhan ng tangon yan, lalo ngunyan na ang mga panahon baga yun. Stressed out ng marayon mga tao dahil sa sitwasyon tang inikan pandemya sa totoo lang, tabi. So, please, dyan sa Daraga, maki-asikaso tabi ini dyan kung na ano managada na, siguro, nagduwa-duwa na itong empleyadang naapod gay kung ano pangaran, tada, daay man gay uniforme, daay ning naimplot o kung what, kaya pigapot ngaran ka itong pasyenteng mapabipi, pigapot nag-asikaso, ano po ngayon ngaran mo tabi? Madanag ko, tukawin na ko nalugod nga dyan. Tapos tama-tama, may nag-abot guide na mapabipi man, igwa ng pambipi. Na BP na sindang, na blood pressure na sindang duwa. Na found out pa na. Alang ka suppression dadi. Kay po, tawa na ng intervention medical. Hindi na advice, umuli ka ng bayad, tabi. Ay, nako, tabi. Sige, pakitabi ha, dyan sa Daraga, sa Municipal Health Office dyan sa Daraga. Makiasikaso po yan, tabi. Tadipisil yan. Basic health need. Kana sa tuyang mga para constituentes dyan, dapat po maitaon niya to yan in tultul, tabi, ha? Lalong-lalo na ngunya na nasa pandemya kita. Abi, ha? Please, ikuan man, tabi. Itanos kun mga may dapat na itanos. Bako araw ka na sistema managad. If ever, this is kuan managad, anang yan nag-transpire, po. Pero mga sources niya, tuyo po yan sa istorya, Ay, naku po, tabi. Diyan sa Municipal Health Office kan Daraga, makiasikaso po haning tultul kan sa indong mga paminsan-minsan mga siyempre siguro may diit na mga lapses. Ayan, makiayos po yan, tabi, diyan sa Daraga, ha. Tingog Ganbanwan. May lost and found lang, tabi, digdi na Visa card, DBP. Pag sa diri ini ang ngaran Arlene Bermas. Kasabayan sa iyang voters identification card, Arlene Bermas kan basud kan Bakakay Albay, puro 4 basud Bakakay Albay. Arlene Bermas na purot an sa imong mga IDs. Tabi buda ATM na pig turnover ini kan sarong Erwin Daet kan Washington Drive. Driver ini kan Aaron PJ Tahoe Road, plate number EVR 591. Yan, thank you so much sa nag-turnover, ha, si Erwin Daet. Visa card DBP
Arlene Bermas, Banico, kan puro 4 basud baka kay Albay, igwa padig din mga retrato. Salamat po kasi do pagantabay, i-claim na lang ini. Tayo bababa ko ini dyan kay Madam na Muriel, tanganig duman na lang maklaim. Ano? Arlene Bermas, sabi kan puro 4 basud baka kay Albay, an sa imong mga IDs, mga card yaon sa DCGB, may nakapurot. Salamat, asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Nasa kamay mo